jotono kaham sabka abon bisingo Januari yaitu suja, bonus senaraka je payaro kalau kata mandi next year hai kabar khana jim tese toro tugas menjadi di normi bolongma lama toko samung lainnya ang normo sanai norok tumuno bersama musuh itu mungkin ini normo bersama mana normi ko jagao minus tong ko jagao plus up to sang man ka as a sabu tong wi ani simito giano igai normo to san saka pro wang no at least basic simple samane na master na oi normi je komia to mani je norok mania abon norok complete khainen sesnali je tini mani pas nai norok to sanai besango norong itebo krak badalem phai dongo samani selai tak laite judangan hane angkhasomo haini bagai je tabo onaw ni je pasni thanai norok gobang practice khaine nangai norok nogo thagai kha bani kokrei je pairok noroni tebo jora dong tini bai paya badalem to tini bai saja bai paya tebo tongnai haini bagai khata be beji Ikai tini ni je batali mungo je tini nobo je parangnya rok borong ni Mung Saklai ne ang khorsa bung sakake je bung saklai dengai please nori yang besong kai di nor mi sini serial number pula no sanaya 92 buku Syari Debbarma buku Syari Debbarma tumungoro tong kangke yang besong kai di Rikha no thang bono official JDC official bono inform kaina khasongo then 93 Mr. Benjamin Koloi Kapuk welcome yang besong kai besang lama tai wa hamteng ni sing singing lainyo 97 Samuel Koloi nono bo besang semuanya boy koyo 104 Bipul Jomatia to tomoro Krina bonokoka inke 110 Bosong Debbarma tongke phaji 115 Harish Kumar Debbarma to tong Krikana nokoka inke 119 Rajaram Debbarma tumung tongkai yang besang phari 121 serial number Pulung Semaitirian Pulung Semaitirian Kribo nokor kana 125 Subrai Debbarma tongmuko besam phari 129 Langma Jomatia bobo krina 121 Krishna Debbarma tongmuko besam phari 134 Vishal Debbarma 135 Akas Tipra tini tini total 13 numbers select kanya rakha je pair no khata baidi normi buskam te lama tongko norok phai khai normi singlai no norok sinimung yaphadi chini bahasteo chini kop ani kop ni kop mani kop kop samno o hai sakao normi kuktei tebo pijathum asuk sawino sari kaham jotono no jeng next round no tini je painai noroi malai lenai tini je payang dongnai norok bai taklai li aba khali tisa hai malai lekrena khasonga hamai khata bai jotono norok nangai dong hambai Puja
tong dikhe kapang khashirang rifayo sajagya koro shana nai tekhe ujang mathayin fayo gana gana nung tong dikhe kapang khashirang rifayo sajagya koro shana nai tekhe ujang mathayin fayo